пурнӑҫра? Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Эпӗ, чӑваш халӑх артисчӗ Людмила Семенова, сире ҫак ыйтӑва парасшӑн. Тӳпери ҫӑлтӑра татма пултарнисене, ят-сум ҫӗнсе илнисене, иксӗлми телейлисене, чӑнах та, тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Тата мӗн кирлӗ пурнӑҫра? Манӑн хӑнасем хуравлама хатӗр. Эсир вара, хисеплӗ радио итлекенсем, мӗнле хуравланӑ пулӑттӑр? Туятӑп, манӑн кӑна мар, сирӗн те ыйтусем нумай. Эпӗ Людмила Семенова ҫитес тӗлпулӑва ноябрӗн саккӑрмӗшӗнче 20 сехет те вунӑ минутра Хӗвеллӗ Тутарстанри Пӑва хулинче ӳссе ҫитӗннӗ композитора, сӑвӑҫа, ташӑ ӑстине тата илӗртӳллӗ юрӑҫа Вероника Пинеслуна хамӑрӑн кӑларма хӑнана чӗнетӗп. Эсир хӑвӑр ыйтӑвӑрсене хатӗрлеме пултаратӑр, хисеплӗ радиоитлекенсем. Эпӗ вара яланах сирӗнпе пӗрле пулма тӑрӑшӑп. Эсир те пирӗнпе пӗрлех пулӑр.